Það ætlum við að kíkja í heimsók til hennar Örnu Vals listakonu en hún hefur opnað húsi sitt fyrir listafólki og ég breytti bara hreinlega næstu því í gallerí. Kíkjum til hennar. Arna, við erum komin heim til þín og hérna ertu með tvo listamenn sem eru búin að vera að vinna hjá þér. Við hreinlega að setja upp verk. Segðu mér nú aðeins, hvernig kom þetta allt saman til? Þetta kom þannig til að ég var nú bara sjálf að vinna fyrir sýningu hérna í fyrra og sem sé, ég mikið unni með vídeo í seinni tíð. Reyndi að vinna með marga miðla. Og var að vinna verk hérna inn í stofunni þannig að heimilið logaði í vídeoverki og í hólf og gólf og sófar og skápar og veggir og sem sé þetta flætt á milli herbergja og þá fekk ég sem sé bara þá hugmynda mig langaði til að opna sýningu hérna inn á heimilinu og var eitthvað að leika með mig hugmyndina strákarnir mínu voru flóknir úr hreiðrinu og þetta var svona pínu húsmóðurinn að leita sjálfri sér einhvern veginn á milli herbergja þannig að var einhver húmor í þessu líka en hérna svo ákvæði sem sé bara að gera þetta á þennan hátt að halda litla vídeolista hátíð hér heima Og þetta kannski minnsta vídeolistaháttíð í heimi eins og en hún þegar byrjuð að reyna að útvika sig. Og hérna, sem sé heitir vídeolistaháttíðin heim og fjalla bara það að ég opnaði hér síðustu helgi sýningu þar sem að ég lét vatn og hendur flæða hér á milli herbergja. Og síðan bauð ég til mín þessum tveim heiðurs börnum, nei, einstaklingum, hérna heiðurslistamönnum, bauðum til mín á mánudaginn og þau komu sem sé bara hér inn á heimilið, koma í raun inn á heimilið án nokkura hugmynda, þannig lagað annað en bara koma inn og upplifa og taka síðan í raun yfir og vinna sín verk inn í heimilið og við opnum í kvöld. Og hvernig það nú að mæta bara inn á heimili hjá einhverjum og hugsa, hvernig geti gert eitthvað verk hérninni? Það frábært, það mikið frelsi, maður getur einmitt innum með hvaða hugmyndir sem var dættur í hug, það allt leift, allna leifur okkur að gera allt sem við viljum og breyta öllu sem okkur langar til. Okkur langar líka einmitt að vinna með heimili eins og það var og hvernig við svona látum það stökkbreytast einhverju leiti. Vinna með upplifunin okkar hérna og rýmið og hana sjálfa og okkar samskipti. Þetta rosa stórt og skemmtilegt konsept sem hægt að vinna með á marga vegi. Og hvað gerist? Þið komið bara að bankið upp á hæ og hvað gerist svo? Hvað tekur við í svona ferli? Síðan bara komum okkur fyrir inn í herbyggjanum okkar og borum kvöldmát og skoðum rýmið og eigum samræðum og fyrir maður aðtöga hvernig okkur langar að vinna með þetta allsumann. Og það bara gerist síðan hægt að og hefur verið að gera síðan um mánudaginn og við erum með fjölmörg vídeo og listaverk núna. Það er alltaf líka, það er alltaf hvernig einst það rými sem maður sýnir í. Þannig eru, þau eru mjög mismunandi og þau eru miskrefjandi. Og það er alltaf, það er mjög krefjandi að sýna inn á heimili því það er fyrsta lagi svona rík saga sem fylgir hverju íbúð og hún er svona stút full af lífi einhvers annars, ljósmyndum, húsgögnum, alls konar munum og hlutum. Þannig að það er náttúrulega vissulega allt annað að vinna verkin í svona rými en inn í meira kannski stjórnarými. Mm-hmm. Það sem eru já, eins og típiska svona hvítu veggina í galleríinu eða þannig. Sko. Mm-hmm. En það er náttúrulega listamenn að hafa, eru svona vanir öllu og við vitum það að það er alltaf þessi leikur að láta verkið ekki taka yfir rýmið og láta rýmið ekki taka yfir verkið. Það er alltaf þessi balans sem þarf að halda og það er kannski svo svolítið það sem að ég hef fundið fyrir í þessu ferli að finna þennan stað þar sem að verk passar en einhvern veginn svona passar bara Getið þið aðeins sagt okkur bara frá verkum? Já, ég hef allavega tekið þetta rosalega svona ég tekið þetta mjög bókstæðlega og unnir rosalega mikið með rýmið þá bara svona bæði sem myndefni og stað til að sýna á og vinnur rosalega mikið með þessa muni sem hérna inni og svona arkitekturinn af byggingunni en Freyja vinnur alltaf líka bara allt öðru sinni ég sko ja. Við vinnum alltaf allt öðru sinni verk bara í okkur einu svona praktik svona. Þannig að Getið þið lístið aðeins fyrir okkur? Hvað getur fólk upplifa henni? Til dæmis bara hérna inn í eldhúsi
ég veit ekki, skúltúr sem myndar upp í ljósakrónu. Hvernig er hægt að lýsa þessu fyrir fólki? Þetta er verkið eftir Arnar náttúrulega og minnst þetta mjög hérna flott verk og skemmtilegt. Ég myndi þessi leikur og hvernig maður umbreytir rímanum í eitthvað annað en samt, að þetta er samt eldhúsið ennþá. Og hérna, og síðan, ég vinn meira svona, ég vinn eftir tilfinningunni hvernig er að vera eina upplifinu minni og hvernig húsið andar. Þannig að þá fara það kannski svona eins og einhver svona feeling fyrir húsinu. Það er það sem ég geti upplifað líka. Ég með hljóðverk sem fylgir með þremur verkum. En hérna, þannig að það er allur skalin eiginlega. Hvað við erum að gera náttúrulega þvílíkar tilraunir og sjá bara hvernig hlutinni virka og hvernig kom þeim til skila. En ég held að þetta verði mjög áhugavert að koma inn og upplifa, Arnar fer að upplifa húsið bæði gegnum okkur og síðan alla gestina sem upplifa það hvernig við sjáum húsið í gegnum okkur og til hennar. Þannig að líka fólk sem þekkir húsið og svona, gaman að koma að sjá hvernig við erum búin að breyta því og hvernig er hægt að nýta svona heimili sem vídeolista átíð. Þannig að það er svona, þú þarft eiginlega svolítið að koma, það er erfitt að lýsa þessu nákvæmlega, það er eiginlega að koma og svolítið að upplifa og koma eiginlega í myrkri, þetta er náttúrulega svo mikið að videolistaverku sem njóta sín bestindi þeim kringustæðum, en svona að lokum, er þetta möguleiki að skanna þessa og útvika þessa hugmynd einfaldlega með að heimili séu meira nýtt að því það er oft verið að ræða skort á húsnæði til þess að sína sín verk. Finnst þér þetta verið eitthvað möguleiki sem ætti að kanna aðeins nánar? Já, það er svolítið svona grunn hugmyndin hjá mér. Það er ekki það að náttúrulega listamenn og hérna, heimili eru búin að halda sýningar gegnum langa tíð, þannig að skilur þið, það er ekkit nýtt. Það er rík hefð fyrir því og hérna, það er rík hefð fyrir því. Ég vil ekki fara að nefna dæmi, en þau eru fjölmörg. En hérna, hins vegar langaði mig einhvern veginn til að hið almenna heimili átti sig á því að sko videolist Vídeo, eða sem sé að þeir sem vinna með þennan miðil þeir geta komið inn á heimilin þú getur fengið heimsendingu, þú getur fengið listamann heim sem vinnur sig inn í þitt heimili og skapar verk hvort sem er fyrir eina kvöldstund eða skilur þannig að ári ég er þegar byrjuð að safna heimilum á Akureyri og er búin að fá vilyrði fyrir nokkrum heimilum þannig að á sama tíma að ári þá vona ég að verði fleiri heimili sem takja að sér svona hérna listamenn. Og danshátíðir hafa verið haldnar í eða sem sé dansverk og tónlist og ýmislegt hefur verið flutt í heimahúsum og hérna, mér langaði svolítið bara til að setja fókusin á að sem sé kvikamyndin, hún er það er mjög gaman að vinna með hana inn í rými En kannski eitt í viðbúti ég verið að spyrja, hvernig er það að fá síðan bara fólk út á götu til að koma inn á heimilið manns ennáttúrulega manni yfirleitt frekar kært og þetta er mjög persónulegt að fá eitthvað inn á heimilið. Hvernig upplifun hefur það verið fyrir þig? Eiginlega bara ofsalega góð og ég hugsa að sko heimilið breytist eftir þetta. Ég hugsa bara gerist alls kyns hlutir í kjölfarið, ég búin að sjá nýja hluti í gegnum þau, þannig að ég einhvern veginn að endur nýja mig, ég hérna eldri kynslóð og er, þú veist, það er smá svona endurnýjun í gangi þannig að mjög skemmtilegt langaði að fá að segja einhver staðar í pælingunni þá fjallar þetta líka þetta sko að eiga samastað í tilverunni og hérna, og mér stannu mér langar að fá að nefna það núna af því það er náttúrulega við stöndum frammi fyrir stórum spurningum í heiminum í dag fólk sem á ekki samastað og hérna þannig að það er svona líka pínu pæling tenging þar fyrir mig samastað í tilverunni Nákvæmlega gaman að fá að hitta ykkur og bara hvet fólk til þess að koma heim annarkvort í kvöld, föstudagskvöld eða laugandagskvöldið eða sunnudagskvöld yndislegt, takk fyrir spjallið takk